Arkadaşlarımız serbest bırakılsın demeye devam ediyoruz. Kayyumlar istifa etsin demeye devam ediyoruz. Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz demeye devam ediyoruz. AK Partili kadroları gördüm. Rektör atamasının kurumsal yapı ve mekanizmalarımıza verdiği zararı İnşallah gençliğimizi LGBT gençliği değil, tarihten gelen bu milletin o şanlı tarihindeki gençlik olarak geleceğe taşıyacağız. Özür dilemeli, ardından da istifa etmelidir. Rektörlük seçimlerinin geri getirilmesi ama bu sefer tüm üniversite bileşenlerinin iradesiyle bir rektörün belirlenmesi. İlk ve öncelikli talebimiz bu olmakla beraber tüm üniversitelerdeki kayyumların, hatta tüm kayyumların gasp ettikleri koltuklardan kalkmalarını istiyoruz. Bütün üniversitelere kayyum atanıyor. Bütün üniversiteler YÖK tarafından kontrol ediliyor. Ben Marmara Üniversitesi'nde okuyorum. Bizim üniversitemize de kayyum atandı. İstanbul Üniversitesi öğrencisi olarak ben de gözaltına alınan öğrencilerden bir tanesiyim. Yani akademik demokratik üniversite hakkında, akademik demokratik üniversite talebini dillendirmek bugün ülkemizde bir suç unsuru.